Indian National Congress arat charia song hinpen Bharat Jodo Yatra sai kedeng kedam tang preni phai krepli arnian ni thom ke bratrok si ke plengarni Karnataka State Rampura Havar longpen kedam pangcheng pon Congress rat charia song hinpen Bharat Jodo Yatra sai kedeng kedam tang chiti ni phai trok siar ni pen pangcheng pon si kedam tang preni phai krepli anabangke ni thom ke bratrok si nang pleng tanglo Bangso ni thom ke bratrok si ke plengarni Karnataka State Rampura Havar longpen si nang pangcheng Bangso sai kedeng ponahut Congress asong japo Rahul Gandhi along Congress asong japo atung pendanglo Congress asong aphan aningka chethera atung chetodun si akeng pen kedamalong chetodun Bangso hut Congress asong ahin pen amethanga Twitter along kapang dakpon atengke Bharat Jodo Yatra asai kedeng ahut nitum det piala mamate national flag along pen si jakong ke long ponlo la sojok siar niwang nitum keng pen kedamalong sitame ake joy kesi long ponlo pusi pachetak pon Congress asong japo Rahul Gandhi pen Twitter along kapachetak pon atengke Bharat Jodo Yatra sai kedeng aputhak India Prime Minister Narendra Modi aphan arju bom pola pen lamvoi pidun bom tadolo PM ahin pen det pia dangalong hormonam kapaso kachene ka holola pen owe kimia phan thangnat kachongdat athai kabe det aputhak si Kanyakumari pen Kashmiran kedam nanglo bangso Bharat Jodo Yatra bangke bonta nonamat Karnataka ansi dobomla Songa hin pen kapachini pon atengke non Karnataka State pen puthot Andhra Pradesh State an lutpon thupo bangso hut Anantapur Havar Obalapuram puade malong an songa songja potum pen Rahul Gandhi jetong kangsi malom sophan sangpon po National Desk Report Karbi Anglong Live